Neliphan la-an jo, nangchene. Oh, Muslim atum. Ni akhai. Ni akhai. Oh, la-an nangchene jo. Neliphan, ha, langroi anta nangvarlut lang. Kecheng pen alam thang thang, oh, kecheng pen alam thang thang. Nani kecheng pen alam. Koson lake pu he. Ke neli nangchethanpo. Kecheng pen alam ke dukan along neli lang chohang damlo. Lang chohang damlo, amatsi lang chovandet pen aphi neli hala raja pu amonit pen nelitum chechini. Amat la raja pen amonit pen chechinilo, amatsi neli raja aphan chethanlo. Ki hoise? Oh, lasonsi ne pule. Pi apotlo, nephan la-an, nephan nang-attack ke. La, nangtum amonit. Oh. Amat raja abang ya ta nangpudunde. Oh. Amatsi, last abang ke, ne la lang chovandet aphi abang nephan ma nang-attack phitlo, nang-attack, nang-attack. Oh. Adim konatlo? Nangpathi pu a system si dolo. Adim konatlo? Adim abang ke la Dhorom Nala dolong along. Dhorom Nala adolong. Oh, Dhorom Nala adolong along la. Oh. Dhorom Nala adolong along amatlo. Amatsi neliphan nang-attack phit amatsi neli ta. Ya ta chini neli nuvetlo mati. Mai Karbi ke jok ta ave. Sok Muslim saite. Oh, neliphan nang-attack. Nangketheng. Nangkechok. Neli ke. Oh. Neke surrender lo pulo. Alun teman pulo. Pon puna. Bothengno kali ali nang bang le pu nangphu bang. Oh. Tovar tha amik. Yo, kai kekang yo. Ili Karbi atum aphan jo Muslim aso atum lapu-an ketheng kaholo, jo, ajoine lapu-an areng sedaklo. Jo. Thengagak langroi tovar chui pu bon. Langroi ta nangvar chuilo jo. Lahei, ike phone anta ave laplo. Phone anta. Chok, chok. Okay. Oh. Men men amatsi neli ta. Cheng mang thang thate. Ke tovi baji kep ra chiti ma por. Neliphan Muslim atum si nang-attack lo, nang-attack lo. Amatsi la Dhorom Nala dolong along. Dukan ta elongvet kakhuli. Amatsi adukan amalik amen ta Raja pu. Raja. Amatsi laso dukan lang chonam damlo, lang chonam damdet pen aphi neli repeat ako chedam thulo, mobile nang call pitha, ne mobile konat tong dokok ne pu amat halatum ta balance ave pu, nelong balance ave, neke call move pusi nangpu. Amatsi choklo ante pu amatsi ke a mobile bang ako alangtum amonit si palang dambom gari arlo amatsi hadak amatsi mobile ke alangtum si pon laplo mobile anta. Oh, bang non theng nangliphan kan? Bang throksi bang nerkep bak do. Bang throksi bang nerkep bak do di. Neliphan nangtheng. Mi atum si lo di. Oh, mi asai delo. Angton thai di. Angton ta. Karbi atum ke ave po. Karbi ave. Inut ta Karbi ave, neli hangpiklo laso Raja pu aphan ta, nangrapdun tha, nangrapdun tha pu pulo, nangrapdunde. An kachiningri ta nangrapdunde. Ingpare bak aphi an ke neli ta ne ahos avepinlo. Amatsi ho langroi nangvar choklo, langroi along neli adha ghonta bak dolo. Amatsi ke hadak pen ako ahos chevanglo neli. Ako angsong nangvang thulo amatsi gari bang achabi bang mate nangponpipe. Amat neli auto truck pen direct ha KSA office damthorlo. La first nangtheng cheng aphan chini ma nangli? Oh, Imran Ali pu. Imran Ali pu di. Imran Ali si nangtheng chenglo. Ta, cheng nangtheng. Mikri buprup atenglo. Ningdukpik, methang adim along si aphong aphong areng keso. Ilitum kedamtang arni setame, ilitum a-Karbi aphan biphik nangkepabu, nokpak pen nangkethum aphan nangkethagi aphan ilitum kabor-i. Pato hejong ta ilitum theklonglo. Ladak along ilitum akorte aphan, ilitum aphan nangkepachiji aphan nangketheng nangkechok. Rengak aksi alangliphan ladak along varchok, Dhorom Nala dolong along, akopai kimi. Halabangso Karbi aphi abang chepajok lo. Bonsetame badu ta kerapdun nang ave don marli atum. Bang parok atum alangdun prong. Kopi pulo non Karbi atum ilitum chingrum ekhelang, kopi pulo nangbar ekhelang, kopi pulo nangli kachesong, netum kachesong, ilitum apor chethak lang ke. Ta halabangso nangkachinidunde ajoine Karbi atum ning isipet ave, Karbi atum ke anke kachesong aklam vangve pu. Halabangso nangchinidunde ajoine si pini ke bang parok atum aphong aphong lapuson nangkeklemlo. Apotsi vangno Karbi. Pini ke komane Kramsa sangho avi pulo. Penap ke komat pone, penap ke sunjir pone, mati pai pone, komat pone, vanglo nangbarno. Chechak berang nelo, aphong aphong lo, ilitum laso kotha. Lasi vangno Karbi akangsai longle tik ilitum chesongkri lonang, lapen akenangsot lo putangte, akangsai longle tik lagi hem kangsam setame kedamji aphan, ilitum chethongrup lonang, setame choklo don marli atum, un-elo, chechak un-elo. Lasi non ephong mang ilitum ajak pen setame ilitum akangsai longvek nangpo don marli atum. Neli lamthe ningje un-edetlo, neli ning duk-iklo. Athe aphong aphong si ilitum a-Karbi aphansi nangchenek kaholo, ne un-elo. Karbi atum areng eso pu ke lake lam kimi kalilo. Chuning mate dak nang-ok abojar inut Karbi aphan neli amen ke parno nelo. Nopak pen thuak ak thululut lake komat ma pulote lake angtang pen kevang atum mate dak nangchongdatdun mate dak itum along nangdodun chot atumsi itum aphan nangthenglang lapen nangchoklang lapen akeng ari akeng berdunlang pu ke jasemet itum mang labang chedon the. Lasi netum pedap aphrang birta kelong abang ke komatne inut amun chai angtang pen kevang Imran Ali pune Imran Khan pune lasi tove porphai kebra chitim along dak Dhorom Nala Delong alongsi inut a-Karbi mate Kramsa sangho aphan jasemet theng pen lapen theng dor lo hopit avi asi pabu-et pen hopit abang ke dak la Dhorom Nala Delong along langroi alongsi varchok. Varchok aphi pen hala areng ahuso det pen amek bu nangprang pen alang hem chedamlo. Ladet pen alang dak nelitum aphan lamhoi nangpale pen nelitum adim aklong nang visit lo lapen dak kulat kechubi do dak la jasemet lata komat ya non tribal amonit pu lata pini abang akulat ingpupe. Dak karjulong ateng pulote alang ta kacherapdun do pu. Lasi jasemet neli kepudamji abang ke. Arrest. La non raikom saiki atum aphan neli kachiningri pu abang ke prapjin pen komatsi la Kramsa sangho aphan ketheng ma arrest vek nangji lapen la itum a-Kramsa aphan justice longvek nangji lapen nongve amat laphan arrest re pulote laso akachesong abang ke nelitum amede abang ke nelitum la-an so sesi pangtang pon thuji.